Assosiasaun Nasionál Juventude Timor-Leste organiza semináriu kona-ba komemorasaun Loron Nasionál Juventude, inklui Masakre Santa Cruz, ba dala 33, ne'ebé ho tema Orgullu ho ita-nia istória, no hamutuk dezenvolve ita-nia nasaun ida prósperu iha futuru. Semináriu ne'e rasik realiza Sentru Konvensaun Dili, Caicoli, segunda-feira, loron 11 fulan Novembru, tinan 2024. Prezidente CNJTL, Maria Dadi Soares Magno hatete, iha sentidu rua, ida komemora ba Masakre Santa Cruz, ne'ebé tinan ne'e ba dala 33, ida seluk maka Loron Nasionál Juventude ba dala 19 iha tinan ne'e. Ho tema ba komemorasaun loron importante rua iha tinan ida-ne'e maka Orgullu ho ita-nia istória, hamutuk hodi dezenvolve ita-nia nasaun ida prósperu iha futuru. Tema ida-ne'e iha signifikadu katak iha parte ida kontente no orgullu hanesan joven timoroan, maibé iha parte seluk tenke dignifika juventude loriku-asuwa'in sira, dignifika juventude rezisténsia masa sira ne'ebé uluk fó sira-nia dedikasaun, sakrifísiu no matan-ween. Ida-ne'e 2024, iha komemorasaun no selebrasaun ba Loron Nasionál Juventude. No eventu ida Loron Nasionál Juventude ne'e ita halo sentidu rua, ida komemora ba Masakre Santa Cruz ba 33 anos, ita bele dehan idade de Cristo, no mós ida maka Loron Nasionál Juventude ita selebra ba 19 anos. Ita iha tinan ida-ne'e hetan apoiu husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, ne'ebé maka fó apoiu orsamentu atu bele realiza atividade lubuk ida. No atu dehan katak tema ba tinan ida-ne'e, Orgullu ho ita-nia istória, hamutuk ita dezenvolve ita-nia nasaun ida prósperu iha futuru. Entaun tema ida-ne'e iha nia signifikadu tebetebes, wainhira ita atu dehan katak iha parte ida ita kontente no orgullu hanesan joven Timor-Leste, iha parte seluk ita tenke dignifika ita-nia juventude loriku-asuwa'in sira, dignifika ita-nia juventude rezisténsia, juventude rezisténsia masa, juventude sira uluk ne'ebé maka fó sira-nia dedikasaun, sira-nia sakrifísiu, sira-nia matan-ween, abnegasaun, tuir-tuirsaun hotu no sira-nia vida ne'ebé mak sira hetan, to'o ona ita konkista ita-nia independénsia, no Timor-Leste independente no sai nasaun ne'ebé soberanu. Ita mós hatene katak ita-nia Estadu Repúblika Demokrátika Timor-Leste nia konsidera katak luta hotu-hotu, luta hotu-hotu ne'ebé maka ita iha frente tolu, ne'ebé maka iha komponente ita bele temi frente armada, klandestina no mós diplomátiku, ne'ebé maka ita haree katak husi frente sira-ne'e ita haree kuaze ema juventude. Tanba ne'e maka Estadu rekoñese katak luta juventude ne'e indiskutível. I hanoin tinan ida-ne'e, ho selebrasaun 33 anos no 19 anos, ita mai ho kompozisaun komisaun organizadora sia, ne'ebé maka sólidu, ne'ebé maka reprezenta organizasaun no grupu juventude sira, hanesan Konsellu Nasionál Juventude Timor-Leste rasik, ne'ebé maka lidera ba selebrasaun Loron Nasionál Juventude, no juventude J12, ne'ebé maka responsabiliza ba komemorasaun Masakre Santa Cruz. Enkuantu reprezentante juventude Francisco Mascarenhas dehan, atividade ohin ne'e interesante tebes, halo diskusaun, haree liu ba parte edukasaun no partisipasaun síviku, liuliu ba joven sira. Iha joven barak mak sai vítima durante luta ba independénsia, i balun kontinua sai vítima mezmu ke ukun an ona, liga ho asesu ba oportunidade atu hetan moris di'ak nian. Iha atividade sira ne'ebé mak ohin ita interesante para atu diskute, parte ida husi ami haree liu iha parte kona-ba edukasaun, partisipasaun síviku, liu iha joven sira. Hanesan ita hotu hatene katak iha sosiedade joven barak maka vítima ba independénsia ne'e. Iha pasadu vítima tiha ona, maibé depois de iha ukun rasik an mós sei vítima nafatin. Vítima ba saida, vítima ba asesibilidade sira, ba oportunidade sira, ba moris di'ak nian, ne'ebé maka implika. Ita haree katak iha parte liuliu iha área rurais, joven barak mak la hetan oportunidade hodi asesu ba iha oportunidade sira. Nune'e sira mós menus iha koñesimentu, tanba la iha formasaun ida ne'ebé maka adekuadu. Hanesan ohin ha'u akompaña katak iha mós parte balun dehan katak sira barak halo intervensaun to'o iha terrenu. Maibé ida-ne'e hanesan eventuál no situasionál. Maibé seidauk iha polítika ida husi governu di'ak, oinsá bele konserva sai rekursu umanu joven sira iha sosiedade nia leet, liuliu iha área rurais. se ita kria formasaun ida ne'ebé mak permanente iha área rurais, hanesan língua inglés, portugés sira, ba kapasita joven sira. I além mós engloba estudante sira ne'ebé mak hala'o hela sira-nia estudu iha pré-sekundáriu, sekundáriu, inklui mós iha primária. Ida-ne'e bele haforsa di'ak liu joven sira ba futuru. Se ohin ita ko'alia ho ita-nia tema sentrál maka hamutuk orgullu ita-nia istória pasadu, hamutuk dezenvolve nasaun ida prósperu iha futuru. Se ita dezenvolve nasaun ida prósperu iha futuru, se ita la prepara rekursu umanu sira di'ak, maka dezenvolvimentu ba oin nasaun ne'e ba iha ne'ebé? Entaun, hanesan joven, hakarak hatete de'it katak atividade sira hanesan ne'e interesante no importante tebes, maibé atu hatete de'it labele akontese de'it iha nasionál, oinsá maka polítiku sira ka governu bele tau mós importánsia tantu iha terrenu, oinsá mak bele projeta ka haforsa joven sira ne'ebé mak iha área rurais. No semináriu nasionál ne'e realiza tanba hetan apoiu orsamentu husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, inklui ba atividade hirak seluk, no totál 30.000 ne'e ba nasionál nian. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.